Mapaba ajak dangi Yisu temeim salem abener. Budhbar aonung metetdaktsüba ama, tang asenok den arua aliba camera amer jaka balala nung asenoki angutsü. Iba ya Nagaland nung asen yimdaki mezüngbuba Christianity aruba. Iba otsü ya kümeta yutsü atema, tarutsü lanu putoi ya yamai arua na ta metettsü atema. Asen arogo yanglur, iba video yangluba ya, asen yimer, asen arogo yanglur, asen yimer atema yanglur, aser asen yimertem tangoka iba otsüji yanglutsüba lir anungji. Iba tangokba nung asenok shinga menung dangi mulungsua yariteba tangokdaktsüner ni ta asüba, aji tarutsü putu atema renema yutsütsüba, asen sempet agi ibaji yariteptsüba, aji arogo tenüng nung yimer ajak dang tajung shiba ka metetdaktsür, kanga pelar. Title ji From Longki Tsüngba to Jehovah ta baji jungor na nenoki kojung ta bilemer. Jungor. Hao, ajungtsü. Jungor ta dang bilemer de. Hao, ni baji dang. Longki Tsüngba to Jehovah na ya sa kata lir. Hao, shiba bai. Tsüngrem temba, temba tiba hangta na Longki Tsüngba. Title ji, aido English yangi zülua ta nang talang na do. Taro tatsü ka nang zülua ta nang aji incomplete ka nang do ta. Longki Tsüngba ji Christian-ba Tsüngrem. Taro Jehovah. Aji nang tebra. Taro ano decide zülua ya no ya je. Sübong merenji ya kisang ya kisa. Ya kechi bilemer. Sübong merenji, iba ya kiang tajungba ahatsü no. Nung ya ola armanger. Noka nung yanglu liba to ya, iba ya tang. Ara, ai, ta ji ya, ta sokba. Mission nung ya, ji tra. Tra jemba, ji na. Ang waji na zo nang do. Ama ya oya jo fix ang do ne. Doctor Clark Otula. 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 Ni ama joko ya sübong merenji ternem ado aja. Tang Nagalimai Yisu yimsü aruba otsü ya, kaka zülur balalai, odang otsü to tera aizüka aizüka balala zülua lir. Agi tanü asüng lanurtem kanga dang mangmangteper. Ta iba ama mangmangtsü atemaji kanga ya wai kati mazüngerji to, odang bilem tajung ka yangta otsüji jangja. Tang otsü mahama tsüngda ya, idang ya yanglua yong nung kanga dang junga ya. Otsüji hama nung, anungji aji asenoki, tesüiba mapang nung kechi ama ataloka aruba ibaji, tanga lir nüburtem nang tera meteta shi, tangi bilemji yanglua meyur bang, ya ser tarutsüla nübu to atema aji tesama akümtsü. Anungji tangsa asenoki iba bilemba ya yanglua yong nungji kanga dang ajungtsü. Tajung bilemer to. Lang mapaji joko tenzüka aotsü site selection. Agi dang ma dang züwang to na je. Kisü jinsü ajak to agi dang ma hai sübu sübu na agi dang ma hai ta. Details ya agi dang. Inyaka aotsü adoker ya. Mapa di kata. Aodang kodang temdir aka tajungba nang inyaktsü merangtsüba na. Nai interpretation center nung ya paper nung no, karibo. Oh, hai. Yagi. Awo de. Tang arogo nungdaka arogo ji. Tang anok video por ji yangluba atema ya. Aji nübu nungdaka, ano nübu ji langer bang teba aor, pai pa mesüksa, pai pa mesüka yanglutettsü. Pang homo nunger nunga yanglutsüba aor ji. Tanung na ji, Kotola part nai eka züba. Aji teloki na ji agidi. Ta shimba aji dang na mazüngi dang liro hao dang yardaktsüner ta ya shizü aiterba haba. Hao dang mulungdaktsünerba ta asüng niyongtsü. Ano tai kendang oknerba. Ta hai ta daktsünerba de. Na dang mao niyong hai dang liro. Abang dok. Ai na dang. Oja la. Oja. Awo. Arogo, nungba, nungba, arogo, tang arogo, documentary video yangluba atemaji, tang arogo, photo ya, jembitepa, ta he, Clark part ji, nenung agidaktsüba, ta scene ka naji, parnoki yanglutsü, ta he, Clark ji nai yanglur tangoktsüba, aji, koba nung tangoktsüba. Ono ji parnoki spot ji kong agitsü ta ji tangoktsüba, ta, na nübu jagi na ya songdang ya ruba de, kai ta songdang. Sama de. Sinang, kya na di do, kodang ni tangoktsüba do. Ano bali, documentary ya lita to ji. Chalo, chalo. Tang joko tang demi ko na ji, woman na tang tele mana ka tang. Tang na acting ai na ji, sila kola ma ibu ta. Na ji joko, so woman nang kamera ka tang na. Mentally la ka ba na. Chalo, chalo. Ang belar di. Aija, aija. Joko. Tanu ko ita mana? Aida, aida. Iba osang tajung otsü ya, Tsüngremi pa taka agi, züluba ka lir. Aser otsü ya kong nungi tentoker ta sürabang, asen tsürabur Sobongmeren aser Assamese evangelist Kotulana ashirua tembar tajung akümba nungi tenzükba lir ya. 1870s mapang nung asen tsürabur leptep tsüngtepba mapang nung smallpox tashidak agi asen yimdak kanga mejungi amshia liasü. Aser tashidak nungi kümzüktsü asoshi asen yimer aika Assam limai lua agi jenoka liasü. Ta tashidakji süshir külen yimdaki ajak meyipa aru, saka Sobongmeren ner jabaso Kuramen yimdaki meyipa maru. Par jabasoji bushia Sobongmerenji rongsentsü lenmang ajanga Sibsagar ya alu, aser idangji pai Kotula ya ajuruba oya. Ta tenaji tembar tajung aküm. Ano Kotulaji ajanga ha Sobongmereni Doctor Clark ajuru, aser par asem metemer tajung küma to. Ta iba par asem indang friendship nungi dang iba otsü ya poktsü ta bai asem ya. Ta iba film ya Tsüngremi Sobongmeren, Kotula aser Doctor Clark amshia mulung kimung aser Naga limai Christian yimsü poktetdaktsüba indang otsü lir. Nenok asem ya iba film nung Sobongmeren, Kotula aser Doctor Clark indang role aitsü, aser nenok ajanga iba osang tajung otsü ya alima dang ashitsü. Aji. Ta odang kanga bela nung iba asüba temaji. Mapaji joko asüng nungi tenzüka aotsü. Ta. Saka iba ya tapu ana lir. Arishi aodang, Mangkobo shi aodang, ara ya tahen lemunger, tezür tanur, kechiar memetet, tenjia lepa benarutsü. Ta aser iba jagi nok menar, putepa putepa ato par yimer alep. Iba to par yimer alep ta putetdangji, joko iba mangyang toki arudang, par yimer denji joko tsükji dena tenok tanger mali. Shir koktir, parji yim tebong her li aru. Ano tapu ka lir. Yimla no tila, yimti hangertemi, pei Mangko akinüdang, konang narokom bushidang, anema, par yimji maktoker, leperper, Mangko tata lepa benarutsü ta asüba. Ibaja yimya ka liasü. Tanabuba nung, iba mapangji yamaji asüdangji, koda liaru ta shirabangla, tsükji arudangji kümzüktsü atema, yima keta süngküm agi atsü atsütsü. Aser ajo anatsü, ajo tak ta ararulen ajak tapok nungji ajo tayutsü. Ta yim süngküm longzüka tsür külen, külena külena alu talen ahang, pa tepba lenti ajakji süngküm yanglur ayu. Temeteter arudangbo, kishi kin aonger, yimsü yimyanglu nung yartepa lir temabo, temetet dangji aji süngkümji nzüka lirtemi azübar adokdaktsü. Ta iba maji tinu jungshitepa li. Arer dak alaka, arer memenar yimbo madokdaktsüba masü. adokdaktsü lioli ta, tar tasentepa liaru. Alemli mapang obula nunger Sibsagar nung dang logi shishilemba, chia jemba putu mapang, parnoki tsüm aranyakba mapa tapu aika süngmanga reprangba. Iba rongnung parnoki tesüngmangtsü reprangbaji, agi nung kodanga mungudangba nisung temesüng ka, iba jagi takdang ka nung tanur telok ka nitener, tanak shiba ka nung temesüng agi asüa, parnok iba jagi angatetba aoba angur, aji kanga noksa nungbanger banga lidang Doctor Kelar ki aginer na ta, ao onok ya aginer, nenok ya lepra tito ta, ao onok ya lepra. Tsükchirbo alepra, nga tembar malepra. Na dang atur bang, onoki olchirtem ajungma bendanga kaja, yabo angalokdaktsüner ta mulung Doctor Kelar ajura tajaba olaji ibaji lia. Doctor Kelar ki sübong maren o kodola naji karko longki kolaki tur yimbenü. Idangji sübong mareni, oi, teka haimong, mulung kimongji, iba jatoji ta temeyong agi toyua jembir alu. Iba anogo nungjagi Doctor Kelar ki balaka tenemlen ya totoji tasü ita pa mulung nung tarnemba mapa tanük. Otolai sübong maren dang ashiba agi, nenoki iba yimsü tasen ya agizükarbang, ne lima nung leptep tsüngtep ayawara tashidak tapu balala item ya samatsü. Ta shidang sübong maren mulungjang nung kanga dang sashia kongshi. Aser joko iba ya ajanga Naga lima nung Khrista yimsü atema nükmen tenzükbaji iba ya liasü. Ajidang masü, tena ajurutepba ya, Ao Naga literature tatenzükdak liasü. Kechiba sürbang, Kotolai sübong maren dak nungi Ao oshi aser sobaliba itemji angazüka liasü. Sübong mareni Kotolai dak nungi Assamese angazüka liasü. Ta parnok tsüna nung angazükteba o. Ask him, do you have any god, and which god do you worship? তোমার ভগবান কোন আছে? হ্যাঁ? তোমার ভগবান কোন আছে? 어, আছে. Tsüngremi aika külem ogo. Saka tongtibangsa, Longki Tsüngba, temoatsü agütsüsang, Lijaba, alima yanglusang, Meyutsüngba, o bendangsang, aser ajak dang tulutibaji Longki Tsüngba ta yamaji onoki külemer. Longki Tsüngba, Lijaba, Meyutsüngba, Longki Tsüngba, because. Anungji mulung kibong nunger süngmer ya Christianity nung aser literature Naga limai bena arur rongnung mezüngbuba liasü. How do you say, what is your name? তোমার নাম কি আছে? কিনিকা কয়? Oh. Na tenüng shiba. Na tenüng shiba. Na tenüng shiba. What is this? Oh, yabo jibo. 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 Okay. Marok. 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 Jibo. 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 Marok. Marok. Okay. Taher yana nü. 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 Clark writes, during the next few months, the number of parties coming to see the skull increased. Time after time, they called on me and insisted that I go with them to the hills. I refused every invitation, for I knew that there was no security there. I saw that they were anxious for something better for their children. But as for me, the risk was too great to be taken at that time. One day, an exceptionally large delegation called at the bungalow. Some of them I knew, but others had come for the first time. Among the faces was one that especially impressed me, and I found that he was the head chief of his very powerful village. Stepping forward after the customary salutation, "Sir, we are the men from the town of a thousand warriors. We come to request you to return with us in order to teach our children the way of knowledge. In the great council of all the warriors, we considered carefully your fear, which my young men reported to me. We, the men of the town of a thousand warriors, guarantee to protect you." Such a call as this was nothing else to me than the voice of the masters calling me to a great, too hard bit of service. I could not refuse, so after discussing ways and means with them, I promised to visit their village. Bungalow nung Clark o mulung kibong nunger sensaka hamtsüba ka lir tatem nungdo, Mulung kimong nunger shirnok pengalala parnoki Tsüngrem yimsüji bener mulung kimong ya atutsü ko clerk dang ashi, doctor clerk dang ashi. Clerk-i hai atuti ta nangzüktep aka tenha tia agi pa mapang tatsüka matutettsü aküm. Iba tenha tia mapangji Kotola shiba evangelist Tsüngrem Nihong, pai kena sübong meren tsübur sübong meren dak nungi Naga nunger Ao oshi aser culture hoba liba itemji angazüka aliba agi Kotolai mulung kimong ya atutsüji mulungteta atu. Aser pa atubaji mulung kimong nung aser Ao lima nung Tsüngrem osang bener aturba mulungbubaji liasü. Teti dang amsüba aliba otilatem, aser okolatem. Nenok kanga dang mazüng ya lisa nung iba Christianity documentary project atema, ani pela mara mama wang atema kanga dang pela. Tang mapang yakba ya kechi atema ya ka mala mezüng Kotola asen yimdaki atudang, yimer kasem na aliba mapa ki tila ka na noka sema yong duna. Atu hayutsü atema ki tila ka yong dura ya. Ta aji oda kechi sa ya ka odirtem nung tawok ngua aotsü atema, temoatsü meshia ni odang. Kambula okola dang temoatsü meshia sarasademtsü asüngdang. Kü mulung meyipang lu, kü mulung meyipang lu, kotak yim anasa aitokulu. meyipang nung, Tsüngremi atenzüka yuba Khrista, Tsüngrem san januba meimchir temenen pongtuba Immanuel Yisu na otsü tajung shita kiangang nung, angang nung, kotak yim anasa aituko nung, temulung meyipang nung. Tanüsa anogo nung, temulung meyiptsü nung, Tsüngrem yim anasa aituko nung, na timtem agütsüktsü nung. Tangsa yimli angutsü anogo nung, temeim nenok nung. Ken toa temen nunger tsünga atener, ya madak madangshia. Ano ni abenba ya nenok atema takümji ongtsü ka kodi, tahanang yimer to joko, ayawara mapangji to ji ongtsü lendoki bilemer, ya dang amang nung kodanga metsüratsüba, mayatsüba, yimjunga litsüba, takümji ongtsü yabo, iba yimsü yao tajunga to. Ta parnok mulungjang nung lep ta kongshia, ajaki yabo agilokla ta jembi, ta kodang pa alutsü anogo atong, yamaji mongtaba lidang. Tetsür tanur tebu oti oti ajeptsü tenüker. Tebur toa menungra meyokner ta anogo pungu to, pelu to munger pungu nübokbai putuburtem olung agütsü. Ya lendang hama daktsü nung anoker tulu ajurutsü, anungji ya pa konga lir, par ki matong tashi nenoki minang ta paji par ki tong aseptsüker tashi minoktsüba ta otsü tanü tashi jembir. Doctor Clark-i Molungkimong yimsüsüba menden aser nunginkertetem jao. Aser jaoker tsüla tsüküm nung süng apu dena yur idakji miapur. Molungkimong nunger dang ya Doctor Clark-i tsüla tsüküm nung miapur parnok sangwa menden akaba mapang nung ken aika tendaktsü. Aser iba mapangji Molungkimong nunger dang Doctor Clark-i asüngdang nenoka ang rara nung takok ngur aruba mapang nung kechi kensa koma ha dener ta Doctor Clark-i asüngdanga. Iba mapang nungji Molungkimong nunger yagi noknü jung bener makat lung tsüngsanga Doctor Clark o aser mi apua aliba to lung ta ken ka den. Ta asünung ken. O yong loko, nati langra lumatem tensa sanger lo. Ta asüba ya ken talangka lir saka iba ken ya tenata makat lung tsüngsangba mapangji, aden idangji Doctor Clark-i temeyong agi lisem nung ya zülushia ha ngua ta tsürabur shia arua. Taser külenbo pai iba mapang nungji iba kensü sayuba nungdo tang asenoki teti tenshia aliba ya. Baptiba to, tzü tzüsenba ase, tzü tsükoba nungi. Ya, baptiba ya buji na, ya bana ya. Ya. Kotola babu ishinübaji, yamai, asenok ya temenen nung aso. Aser iba temenenji tzü tzüsenba ajanga dang shidoktsü akok. Tzü tzüsenba ya, tzü jokoba den balaka lir. Tzü jokoba ajanga asenok temang nung, tetsüng teben nung, ar shidoktsü akok. Saka tzü tzüsenba agibo asenok temenen shidoktsü akok. Ibaji ajanga dang Tsüngrem den asenok longjemer. Temang rema tzü nung tzüsenba dangji baptiba ta ji ajar. Aser baptibaji ajanga asenok Tsüngrem den ka kama longjemer, aser ibaji ajanga dang na Christian taküm ka ta ajatsü akok. Aser asenok rongnung kari iba yimsü tasen agizüka amang nera Rongpur nung logi Bahadur sap ajanga baptia iba yimsü amangtsü akok. Ya, Totolai Yihova Tsüngrem ta haba ya, kanga tesüngmangtsü ka joko ya. Pa dak amang ta haba ya. Ano ya, iba Tsüngrem dak dang amang nungbo, kodanga metsüratsü, kodanga mayatsü. Ta haba ya, lepit tsüngteba malitsü ta. Ni ya, kanga koda bilem ni to. Ya, koda bilem ya. Oja, hai, shidaka. Yihova Tsüngrem dak dang amanga bang mayatsü, metsüratsü ta bang ita junga to. Yang nenok teburemi tajungtiba nung, yimtsü yimbu den angatetba jembi shinetep dang ama. Ni kanga junga bilem ajibo. Aya, alo, ya ita junga na. Tampo, ya tang tajung temtemba ya. Bahadur ap nung, tene yoksu, tajung tajung yoksu, neben yoksu ya. Tema song hongji, tema zu, tebang dang na di, halu dak tu na di. Ya, kutu la ya tu ba kan tu na. Aya, aya, dama dama menungra. Ni kanga dang ano, ni kan tu. Tubu tu, yang tanga jungba tu na na to. Ai, ba jungba, ba jungba. Song ya kanga dang tu, kau ta, kau ta. Kanga dang yung yer. Ya. Sumang sa nga tu. Ya, tama dang aja ni ba tu atu. Kanga dang tu ba. Ni ba, kanga dang tu dak sir ba. Na tu ki. Ai, ba nga na bu sir, kara. Ko bu tu ni ba ja. Shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Hoi! Mulung mungnar dang. Kotola, aher, tabutsü, lusi dana. Asenok den mapang talangka lia arudagi. Tena, kenten menü ola agi yim kanga hangadaktsüdagi. Tena danga kanga pelargo. Angazükba agi yimsü tahen agizüktsüba atema Rongpur nung logi Bahadur sap ajanga tsütsü henzüla. Hoi! Onok tamburbo. Arishi tatem mangarji. Yimsü, koba liba. Tajinba nung nang lia tembangdi. Sobangmaren ajanga bener toba. Yimsü. Tahenba nungji. Agizükti harbang, aji. Lokti lemtadangma. kimong nunger tebilemba ka shidangdi. Sübongmen ajanga bener aoba yimsü ya agilok nungbo, anogo terok tahanla mungtsü, anogo ka kazana mungtsü ta shirba. Odang inyakdaka yimpok masünger nung ya agiloker anogo terok lili ken mungtsüba ka lili anung kechi hayangtsü ta bilemer. Ano Kotolau tebutsü na aniarua ayuba ya yamai keti meteter amok merner manger mahangwa nung kechi hatsü ta shi hapulur kote. Kanga dang ajaki tonga ha dangang. Hoi, mulung kimong nungertem. Tang bener aruba yimsü ya agizüker bangla, yahatsüra kecha malitsü, ayak wara ajak amatsü, tsükchir shinga malitsü, yimsü ya tajunga tanü angateter. Ta nungji, anoka iba yimsü ya agizüker amangba tajungba angna ta bilemer adi. Hoi! Kinungji angatetogo. Timbe mulunger ta angateta. Taji, adak atem hashia, temoatsü hashia, yimkong atem adang. Tadangji, tenshia nungi, tehentsüba atemaji tenüng agüjang ta o lepdang shitsü. Di yimna pur sangli nungi ya tsüsentsüji mulunga. Ohai, kü tenüng benanga, ni lungja kidong nungi, ulu kidong nungi ni lua tsüsentsü mulungtsüja. Ni tejungba mulungar. Ya tsündi. Ni imnatemba tsütir, ya tsüsentsü mulungar. Hai, ni wazong kidong nungi, kü tenüng terok mangyang, ya tsüsentsü mulungar. Hei, ni jidak mayang lungja, ya tsüsentsü mulungteter. Hei, ya indang andiba, ozükang kidong nungi, ya tsüsentsü mulungar le. Hei, ni ongshiba, amang kidong nungi, süli kümli ni tsüsentsü mulungar. Ne sobongmer mulung kimong nung yimsüsür tema lir na ajura luba ya. Porter sahab, bhal na? Welcome, welcome. Ya, na ajura luba ya. Porter sahab, ya, na atutsü dang asia yimertem kanga dang pelateper, aser yongyateper. Tanü ya yimsüsürtem iba atema anogo züngshitepi na ajura luba ya. Bosti jabole. Pai anogoji shidi yongsük, yongsük tia. Koi, yongto koda, shiba bena lir. Koda. Shiba bena lir, koi. Asür ko. One, two, three, four, five, six, seven. Stop, stop. Porter sahab, ya anogoshi kaka nütsüka indoktsü, ne talidak nung agi. Taser tatembangbuba ka nunga lidang, onok na tanir alutsü. Anungji na renema lidaktsüner. One, two, three, four, five, six, seven. Okay. All right. Anogoshia ibaji kaka sütoka, ka anüngba anogo nung ajuruteptsü pangjemteper ado. Iba anogo nungji mulung kimong putu yimsüsürtemi Nokin Keter roker shimteter yoka Doctor Clark anir adodaktsü aser ibaji December 16, 1872 nung liasü. Iba anogo nung Sibsagar nungi Apostle ato agi Amguri süngulu nung Buckingham Bungalow koba British nunger yanglu, iba 16 aonungji yangji yipzük. 17 anepdang iba bungalow nungi apusoa arur külen nikongtsütsü tsürang ayong atong aser yangji parnok yipzük. Iba asüngnep 18 anepdangji tsürang ayongji atena arur külen parnoki mulung kimong lushi aremenji jaja atur. Angutsükong tenem atong aser iba tenem nungi Doctor Clark aser Nokin Keter roker parnoki mokozü longdaktsü aser ibaji Doctor Clark anir atur ta tamaitsü yokba liasü. Iba mapang nung mulung kimong nunger süngküm nung sentepa ata aser kodang Doctor Clark aser Nokin Keter roker parnok süngkümji tonga adok, mulung kimong nungeri parnok atobaji pelatepa agizük. Ajak süngküm nung pa ato ata liasü. Pa kodang süngküm atong, pai süngküm nung apu dang arsa asülu. Idangji yimertemi pa ngur anga süngma. Pa teprangtsü sentsü temesüng, amra benama mesünger. Aser tekolak nung korang asembaji, melok semoker ta jembi. Aser pa sarasadembaji, shi lanua süba agi, anener asütsü ta yimertem jembitep. Aser sademji temeraklen, yimsüsürtem kerakji yimtsüng telung ya ni. Aser mezüngbuba parnoki mulung kimong tekülemji jaba ka sa alibaji Reverend Yao. Aser tanabuba nung tsübu mesemtsü atema jembi. Tsübu nung tsübu mesemer yangji baptidaktsütsü parnok lemtet. Aser iba meeting ji temerüklen ano klar agi yimtsür yimer ajak ajuruner, yimtsür yimer den nüngdak jembiner ta ashi nung yimsüsür yimyim ajanga mulung kimong nung ajak ayongzük süngbu nungi pudi ta shi. Mulung kimong nunger yimta temesüngdi hong aru lir ta kashirkor. Kenu jembitsü aika li nungji süngbu nungi pudi ta shi. Kümbok milen bener tang sünga ama tenjang ni. Oi, Patrol Hap. Na ozü nokin kar yimkongi aitetogo. Anungji ozü koha hanger putu na dang aküm agüja pelaba metetdaktsür. Hobongmen, arogo tela nunger nendang otsü shia jenshia arogo. Iba den na yimdaki atutsü ta angazüka, yimer yong kong pela yongya hata togo ni. Na tutetba atema pelara oya Hap. Aserbo, nai sayuba yimsü tahenji yimertemi pela züngok züngoka agirka amangok. Ajidang maha, ano kotula er tebutsü kanden sayu bentsü tajung agi yimer mulungjang nung aroker ka kongshi. Ano nedang pelatsüba okaji, nai sayuba yimsü tajung jagi o yimkong ajak nung tajangzük temoatsü ka lir ni. Ao ni, na kodang yimdak yimkong iba nung ya lidir onoki na anoktsü, ar na nüngdakba ajak akok tashi yarzü. Taji ozü koha hanger putui nenem metetdaktsü. Mapang talangka nungi bilema aliba Patrol Sap tanü asen yimkong nung atoki lir. Pai nenok dang ashitsü langka renema bener atoa lir ni. Yimsüsürtem, teka hemong ini atotetba Tsüngrem, temeim aser nenok yari tulu ajanga lir. Anungji nenok dang kanga pelar. Talisa nenok nisung rokur tashi ni anir alua, ko bentsür ni taküm tajung nung tongogo. Anungji nenok rokur rongnungi mamangertem liaka mission mapa tulu inyakogo, aser iba kining ni nenok nem sen terbebü ya agütsür. Ni Rongpur nung lua alidang nenoki zük aser konsütsü tashi bener yokogo. Aser Nagalima nung mezüng tenlaki tashi nenok sasa yanglua lir. Tsüngremi nenok moatsütsü. Pastor sab, nai onok shihatsü lia lipong ajak meteta, onok yariba ya, nai onok nung henter pezü agütsübaji tesüngmangtsü pelaheta agizüker he. Saka iba la hen ya onoki kodanga takanga makidang agia maru. Aser nüwa dang na teinyaktsü aika dang lir. Takaji iba hen ya ne nem dang onoki meyipa agütsür. Ano metemer nihong tuku tashi tsühener atogo, onok jembiogo, ya tekülem ki ka nungdak ta jembitepa onoki tekülem ki sütsüogo. Ano kotula tebutsü lusü teneti yimdak mapa tajung aika inyaka aoba ajiteta talidak ki ka sütsüogo ni tena yangji lidaki asüng her ya nüa. Kechi kor timtem aruti temajak nungji yarirteba ozü mulunga lir ni ta shitsü. Oi! Saka mana! Tiyak ta anir shiogo! Arishi langer! Ono hap tilaba yok nung! Mulung ki mona atitsüba! Baja ni lang! Ar, nokong ka, me pa! Iba mapang Clark aninbaji Metkar Süngküm nung alirtemi tsükshir aru ta osang ka aru. Anungji iba mapangji Kentensangba ong ozü kümer par kidang Clark ji anha nung meima yo. Taser shisabulua yimer Clark-a shisabulua lidang, ano Metkar nungi ato tsükshir masü asen temba, asen tebu Chungtia nunger asenok kümzüktsü alurba ta osang to angashi. Chungtia nunger yagi yimti hangar amok merenba otem to angashir, pei chir asünungji yimer dang meshiokdang parnok alu. Pei teinyaktsü mapa techirji kümzüktsü ta tajung inyaktsü alu saka osang magitepba shi yamaji tsüngbo hangbonga aoksatepba dang ta tesülen parnok angatetba tembar tajung aruba asen tebu shilangba ta temulungjang anisüngok tulu angu. Ta sürükülenang parnok baptitsübur atema tsübu repranger tsübu mesemtsü to parnok Sübongmen, Kotola, Clark aser Sibsagar nung bapti parnok tuku, parnok to külemi yagi Chungli tsübuji reprang. Yangji tsübuji teti tzü ta ajemba tsübu tuluka liasü. Iba den atongji tsübu tilaka mesema yua liasü. Lembitsüla dang nok mitsüng aser tezüng teben mitba tsübu. Joko Clark-i nisung kar nübu yimer todaktsütsü ashi, aser noksen mangyang ozü kümer nungshi kümba jamir tena nem ta agütsü iba tsübuji todaktsü. Taji wor anas ta shi aji iki ka poisa 25 tena nem tsübuji renemer külen iba taji agütsü. Ta sür külen 22 anogo nung parnok 15 to iba tsübu nungji tsüsen, aser tsüsen ya adoka 22 nung tekülem kidang parnoki Kibuba benjong agi Aser kali iba sarasademji tembang. Kü Tsüngrem anasa, na anasa, kü tekümtet kangki ni abentsü. Saka ni kententi Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa, anelur nemzüba nisung ama, amang nung alidang kü tesünep, kü pongmang ajak nung Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa, kü dang lenmang sayu, kotak lenmang, kü dang item ajak taochi agi. Tenyari ni ajar Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa, pela shikang tener.